Bienvenidos a un nuevo video más para el canal, amigos. Hoy vamos a estar testeando lo que es la actualización que salió hoy para los beta testers, amigos. Hoy vamos a estar llevando lo que es la Kengor T800 Day Cap. Vamos a ver qué tal está esta actualización, amigos. Aunque ya he testeado lo que es la Kengor T800 Aero Cap y pues está muy buena, genial, amigos. Hoy vamos a estar viendo a ver si podemos encontrar algunos bugs o algunos errores, y pues para que así pueda salir muy pronto para el público en general, amigos. Vamos a ver, vamos con la T800 Day Cap, amigos. No olviden suscribirse, dar like, comentar, compartir y activar la campanita de notificaciones para que así reciban una notificación cuando yo suba un video al canal, amigos. En realidad este juego con esta actualización está pero de lujos, amigos. Está muy buena, buenísima, porque tiene las Kengor tienen nuevos sonidos, se escucha muy bien el sonido de freno de motor. Está muy buena, amigos. Lo voy a dejar un poco para que escuchen el sonido. Como pueden ver, amigos, se escucha muy bien el sonido de la Kengor. Está muy bueno este mapa. La verdad que tiene muy buenas rutas, tiene unas rutas que son un poco extremas, amigos, porque sinceramente tienes que pasar por unos, como le decimos acá, unos zanjones, unos abismos, y está de buenísimo. Les pido que tengan un poco de paciencia, ya muy pronto estará para ustedes. Aunque nos da un poco de lag, no sé por qué da un poco de lag. Nos daba lag anteriormente, pero no era tanto como ahorita. Pero bueno, para eso somos los beta testers, para testear que tengan algún error, pueden reportar. Por ejemplo, ahorita yo he encontrado un error, el cual es que cuando pongo en pausa el video para tomar una captura, una screenshot, pues ya no regresa, se queda congelado. Un poco molesto, pero bueno, ahí vamos poco a poco viendo que encontramos en esta actualización, amigos, para poder reportarlo luego y que puedan solucionar los desarrolladores. Bueno, amigos,
Este ha sido el pequeño gameplay del día de hoy para ver qué errores encontramos y pues en este trayecto que tuvimos ahorita pues no nos encontramos con ningún bug. Espero que les guste este pequeño gameplay y no olviden suscribirse, dar like, comentar, compartir y activar la campanita de notificaciones para que así reciban una notificación. Y también les agradecería mucho su apoyo, amigos, ya que he estado un poco enfermo y pues he tenido que detener lo que es el contenido, amigos, pero ya estamos nuevamente activos. Nos vemos en un próximo video. Adiós, amigos. Oh, se me había olvidado comentarles que en la ruta tuve un accidente y dañé lo que es la punta de mi camión.